Day in our life here in China. So, yana nga adlaw, upda kami ni Yuni Silan mamalit hin mga rekados kay magluluto ako hin pansit gisado. Kay day, permi na la kami karne ngan manok ngan utan, baga nagsasawa na ako. Maiba naman is magpapansit ako. Diri gad adi damo na amon pamaliton kay may-ada naman ngadi gihap ha balay mga rekados. So, an mga waray pa is bibilhin ko ngadto kon may-ada. Pero kon waray, okay la. So, bago ang lahat-lahat is mag-aayos anay kita. Kay syempre, di ba, kailangan presentable kita pag nagbabayad na kita ngadto ha counter. Kay malay mo, di ba, may gwapo ngadto. Ay, eme. Uy, uy, iton, kasinanak ni Lolo. So, nag-lipstick la ak ngadi ngan nagpahamot, ngan nag-lotion. By the way, ini iya nga pahamot ngan lotion, ginpalit ko pa ini ha Pilipinas kay grabe, super ganda, super. Super hamot ngan barato la, ngan nagla-last talaga it iya hamot, day. Ngan it na lotion may SPF na talaga it iya. Kay ngadi ha China is mapaso. So, kon naruyag kamo, adi ha igbaw it link. So, amo adi tak outfit check. Huy, napakamahusay na liwat. So, adi na kami ni Inday. Nakaabot na gihap kami. Excited nga iton hiya nga da sumakob, day. Kay maaram na kit iya kuwaon, ice cream gud. Pero pagkasakob na pagkasakob namon, ginkukuha ko pala it na basket, day, nakakita hiya hin dako na lollipop. Gusto gud niya kuwaon, baa daw, kay nagdaros katima, makarawod gad. So, amo adi it sakob, waray gud masyado tawo ngadi, asya naruyag ak ngadi pag-grocery. Ngan iton, pumalit la ak hin tinapay. Ngan an iba, waray na gud ak makag-video kay sila na akon ginkikita-kita kay nahadlok ak bangin makabuong, day, makagbayad pa ak, Diyos ko po. So, adi nakauli na kami. Amo la adi an ak mga napalit. Kay an iba, may-ada man ngadi ha balay. An ak napalit is squid ball ada ini hiya ngan chorizo. Kay kailangan adto hiya pag nagpapansit ak. Ngan syempre, diri mawara it sotanghon, day.